Look at that shot. I love this. Venkatesh, तेलुगु के सपोर्टर, अब सुदीप से बात कर रहे हैं तो कप्तान है of the Karnataka film industry. हंसी मजाक चालू है. That means they could be enemies on field, but off field they are best friends. तो ये खेमे में नागार्जुन, सुदीप और वेंकटेश, the awesome threesome और एक जादू की झप्पी as well. और वेंकरकर साहब बहुत खुश हैं seeing that lovely hug being given between two superstars. Yes, there you go. नागार्जुन देख रहे हैं अपने बेटे को खेलते हुए. I'm sure that would be putting more pressure on Akhil as well कि मेरे पिताजी मुझे देख रहे हैं. I need to perform good in front of him. इनफैक्ट जब भी मैं डिबेट्स एलोक्यूशन किया करता था और मेरे पिताजी आया करते थे, आई यूज्ड टू गेट वेरी वेरी नर्वस अतुल. जब मेरे पिताजी मेरे सामने बैठते थे मैं अपने लाइनें भूल जाता था. There you see the proud father. और अपना हेड भी नोट कर रहे कि अखिल कुछ करो यार, ये जोड़ी को तोड़ो. सुपर फैन कॉल करें 5333-599 win 1 lakh cash today. जी हाँ, प्राइसेस है आपके लिए. 1 लाख आप जीत सकते हैं. फादर सन एक ही स्टेडियम में. यूथ के सेंसेशन अखिल, कप्तान ऑफ तेलुगु वॉरियर्स. इट सीम्स अखिल कभी अपने पिताजी से एडवाइस नहीं लेते हैं कि वो कौन सी फिल्मों को साइन करे. उनके पिताजी बोलते हैं यू टेक योर ओन डिसीजंस. देखिए, कैरियर के लिए तो जरूर बात माननी पड़ेगी और सुनना पड़ेगा, क्योंकि एक्सपीरियंस का कोई सप्लीमेंट नहीं है. पर खेल के मामले में मुझे लगता है कि अखिल, ओह क्या गेंद है. ये लेंथ और लाइन, इसीलिए रघु जाने जाते थे. आज विकेट मिलने के बाद थोड़ी सी स्टेडी गेंदबाजी की है. बढ़िया एक्शन, हाई आर्म रिलीज है. और अगर टप्पे पे बॉल पड़े, ऑन साइड पे खेलने चले गए और लाइन अपनी होल्ड की गेंद ने. जेन्युइन डिलीवरी, टू गुड. दो सुपरस्टार, एक वेंकटेश चीयर करते हुए और एक सुपरस्टार नागार्जुना बहुत सहमे हुए से. And there goes! Big, big, big blow! Nagarjuna and Venkatesh delighted. Sudeep unhappy. एक ही फ्रेम में इतने सारे एक्सप्रेशंस. देखिए, अपना धैर्य को पेशेंस. और पिछली बॉल ने विकेट दिलवाया. इसलिए कहते हैं कि जब आप बीट होते हैं तो आप ओपनिंग जैसे कहते हैं. And Telugu on a roll. They took a very very important wicket of Pradeep. And a boundary after that big blow. Karthik आए हैं. Karthik has not had a great league so far. He's not performed very well with the bat, Atul, in this league so far. उन्होंने करीबन 26 रन बनाए हैं 3 innings में. Will he come to the rescue of the team Karnataka today? This is a big wicket though, Pradeep. That's a good, very well calculated catch also. Oh, look at the determination on the face. And he knows that he's not timed it. Bottom of the bat is the culprit, but the shot selection was the real culprit. Now I think the responsibility on Dhruv will increase. And he's the man in form. कल बड़ी जबरदस्त बल्लेबाजी की थी उन्होंने. 11 गेंदों में 19 रन पे खेल रहे हैं. जो स्ट्राइक भी ज्यादा रोटेट नहीं हो पा रही, इससे भी मुझे लगता है परेशानियां बढ़ जाती हैं, फ्रस्ट्रेशन आ जाती है. आपको लगता है कि अब आपको बड़ा शॉट खेलना पड़ेगा. और ध्रुव ने अभी तक बिना रिस्क के ये 20 रन बनाए. और अपने होम क्राउड को इस कदर तक प्लीज करें ताकि यहाँ पे हंगामा हो जाए. मेरा शर्मा स्ट्राइक पे है. गेंदबाजें परिवर्तन. तरुण आते हुए स्पिनर है और गति में अच्छा मिश्रण करते हैं. बहुत ही बढ़िया शॉट, सीधे बल्ले से खेला और कोई मौका नहीं मिडॉन के खिलाड़ी के लिए. और फिलहाल नीचे चलते हैं पॉपी के पास और देखते हैं उनके साथ कौन है. Well, it's the finals, and of course, Tapsi is here because it's the finals. Tapsi, what do you think of the atmosphere here? Oh my God! Like when I came here before for CCL, it was the opening match, and now it's the closing match. So it seems to be the crowd turnout is and has to be much more than what it was in the opening match, and so it is. So I'm really looking forward to a thunderous match because it's, after all, Telugu, the defending champions versus Karnataka, who've always given a very tough fight.
and I've heard so much about their team. It's the first time I'm watching them live, so it has to be intense. What do you think is going to be the result? Who are you supporting? That's a tricky question that I'm asking you. See, I'm telling you, you should not be asking me this question. So please, please don't ask me. Even though, you know, I've worked in Telugu, haven't worked in Kannada so far. But since I've heard so much about Sudeep and his team and the intensity they fight with, I'm just looking forward to a good, good fireworks on field today. Do you think it's actually going to continue like that? First two seasons, Chennai was the winner. Then third and the fourth, Karnataka. And now it's Telugu. So probably the legacy may continue. Yeah, I don't know. I mean, it'll be good if it does. If it's okay to break certain norms also. So let's see. I mean, I can't say. You're going to put me in a spot if I'm going to say it. You were just sitting in the Telugu dugout. What is the atmosphere there? How's the energy there? Oh, they are pretty chilled out. I mean, Venki sir is there and so is Nag sir. They are the most coolest people in the industry actually. And with all the youngsters there, they're supporting all the youngsters. That feels even better. And I have my cute girls with me who are supporting Telugu. So I know them quite a lot. I know most of them quite well. So that's why I just hang out with them. I want you to give out a message to all your fans who are watching cricket worldwide. To all of you, this is the best culmination of, you know, the two religions of India, cricket and cinema. I don't think it just gets any better than this. Well, thank you very much. All the very best to both the teams. Back to you guys. जी हाँ, तापसी बन्नू और उनकी एक पिक्चर में याद है जो अक्षय कुमार के साथ आई थी और बहुत बढ़िया पिक्चर थी बेबी. फिलहाल ये भी बेहतरीन शॉट, गैप में खेला, यहाँ पे रन मिलते हुए. और बहुत जरूरी है जो शैकल्स में है, अभी दबाव में है, थोड़ी खुल के बल्लेबाजी करे. जितने रन आएंगे, और ये आखिरी ओवर है विनीत पावर प्ले का. ध्रुव शर्मा की रिस्पॉन्सिबिलिटी काफी बढ़ जाएगी. और आपको बता दें कि इसी टीम के खिलाफ ग्रुप स्टेजेस में इन्होंने अपना हाईएस्ट स्कोर भी जड़ा था. और कौन सी टीम सीसीएल 2016-15 की विनर है? अगर आप सीसीएल सुपर फैन है तो इस बात का जवाब दीजिए. जी हाँ, बिल्कुल. और बहुत बढ़िया मौका है आपके पास 1 लाख रुपए नगद जीतने का. 50 रन भी पूरे होते हुए अब इस शॉट के साथ. और जैसे देखा गेंद शॉट ऑफ लेंथ है, क्योंकि अभी भी पावर प्ले चल रहा है, तो फील्डिंग की पाबंदी और उसका लाभ उठाया. थोड़ा ऐसा लग रहा है गेंद को शॉर्ट रख रहे हैं, बेहतर होगा थोड़ा. तरुण अगर गेंद को आगे रखते हैं, बैट्समैन को फ्लाइट करते हैं, खेलते हैं फ्रंट फुट पे, वो बेहतर है. और आप अगर सीसीएल सुपर फैन है, कॉल करिए जल्द से जल्द 5333-599 पे. और 1 लाख रुपए नकद जीतने का एक बेहतरीन मौका. और ये पावर हाउस इन फ्रंट ऑफ यू, वेंकटेश.